Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate dehot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus tu hatai. Amin. Hata ni debata di hita ima na surat di Psalmen 110 alu ayat 24. Aryo do na jinadihon ni Jehovah. Marolupulup jala marlas ni roha mahita disi ima sahatna. Ditiki sekolah minggu molo didok kakak sekolah minggu mangedehon sadarion hari ni Tuhan pitorlas doroha ala diedei adong didok ganup ari ni Tuhan namar lapatan HP dang adong ari nasodinggan dang adong ari nasial alai saluhu na ari ditokpa debata laho mamuji jala pasangapon guarni debata. Itu na dia dehon ni Psalmen songon puji-pujian. Tapi natu pani si Daud tu debata ala diremangi bana do saluhut ngolu naon si lehon-lehon ni debata. Siani tehida ditikion di negara tamat dalani program PPKM darurat mahita alani COVID-10 sia. Tutu makorhodon dia ka ulota. Makorhod dia ka pacariata. Sia ni taida. Ahado na naing dohonon na. Disi mana naing dohonon na asa tok-tok kita memuji-muji kuarni debata. Ala saluhut na ngulu taon. Boy kita saha tu tikion terlumobi di PPKM daruraton holan alani asini rohani debata alani asini rohani debata naik kota rimang-rimangi di ngulut on ganuk manugut hita borhat karejo lau hita mula-ulaon alai di paluha debata molope di paloas debata di portibion masa COVID-10 sia nang makorhodui turuas ni huria na gudang marsahit alani kon barane do hita mandok marlas ni roha sia ni do na didok ni si Paulus tu huria Tesalonika 5 ayat 10 alu mandok muliate mahamu di salutna ala bolo mandok muliate hita ido memotivasi diri ta madalani nguluon ido memotivasi kita laho mangida salhu na HP ari-ari na nilehon ni debata di kita disido ikon tapuji kuarna siani ma sadarion ari parjolo di mingguon dohonot tama marlas ni roha ala ditogu-togu debata hita di iring-iring debata hita diodihon hita jala toktong roh debata namar kukuyuhon hita alani ganu pari mapuji Tuhani ganu pari mapasangap guarna ganu pari maedehon guarnai di bagasani dapat mumahaguguon jala jauh maibana di bagasan ngolum amin martangi yang mahita ali di bata nami Tuhan nami di pardalanan ning ulu namion ali Tuhan hupuji hami hupasangap hami guarmi na toktong margukuy hon hami asiro ham di hami ali Tuhan unang tinggal ho kami dia karuas ni huriam na marsahit COVID-10 sia pargukuy nasida si parmonang nasida Tuhan jala malum sian sahiti marhiti Jesus Kristus martangia kami tuho amin asini rohani tuhata Jesus Kristus do tolong ni rohani di bata ama dohot parsoran itu di perbadia ima nama dongani hamu amin.